bos. Aduh bos, hari ini bos di bengkel lagi bos. Nah, hari ini bos saya mau ngasih tahu bos cara membuka keren bos pada mesin pompa air bos. Nah ini deh bos, seperti ini bos. Nah ini deh bos. Mana tahu di rumah bos ada mesin air pompa bos seperti ini. Susah bos ya kan bukanya. Saya akan kasih tahu bos caranya bos ya. Oke bos, mantap. Oke, perhatikan bos ya. Mantap. Oke bos, siap. Ini bos. Caranya bos, cara membukanya bos ya nih. Susah ya bos ya bukanya. Nah ini dari sini pun nggak bisa. Cara gimana bos? Oke bos. Yang penasaran bos cara membukanya bos? Nah begini bos caranya. Yuk perhatikan bos. Pertama sediakan martel bos. Nah ini martel bos. Nah, oke, lalu ini bos pada sudut ini bos. Sudutnya. Nah sudut ini bos. Tokok bos. Nah seperti ini. Nah, perhatikan. Mulai kan bos, harus sabar. Alhamdulillah bos. Ini bos, aduh, aman kan bos, gampang bos, tanpa pecah bos. Aman bos, ini bos udah karet nih bos, susah nih bos. Oke bos, aman, mantap kan bos. Gitulah bos caranya bos ya, cara membukanya bos. Oke, mantap bos. Mantap bos, gampang kan bos, sangat mudah kan. Ini bos, kalau nggak menggunakan teknik bos, susah bos bukanya. Makanya bos, kalau mau ada apa-apa bos, bilang sama saya bos, mau buka apa tuh bos. Oke bos, mantap bos. Nah, lihat. Aduh mantap bos. Tadi bos trik cara membuka mesin sanyo bos yang tadi ya kan bos. Nah mana tahu bos di rumah bos ada yang seperti ini bos, susah baik masanya bos. Ikuti aja bos cara saya tadi bos, cara membuka bos ya bos, gampang kan, tanpa pecah bos. Nah perhatikan, nggak ada yang pecah bos, aman bos. Nah jadi bos seperti itu bos triknya bos ya. Jadi kalau di rumah ada mesin sanyo seperti ini bos, yang di belakangnya nggak ada. Biasanya bos ini kan ada capnya di belakang nih bos, ini nggak ada kan. Nah, seperti itu bos caranya bos. Oke bos, mantap. Jika suka bos dengan video saya bos, silahkan like, komen, dan subscribe bos. Jangan lupa bos subscribe. Oke mantap bos. Oke terima kasih bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.